Büyük Hadron Çarpıştırıcısı LHC, uzun adıyla Large Hadron Collider, dünyanın en büyük ve en güçlü parçacık çarpıştırıcısı. Şimdiye kadar inşa edilmiş en büyük, en karmaşık deneysel tesis ve dünyadaki en büyük tek makine. İsviçre-Fransa sınırında yerin 100 metre altında kurulan ve yaklaşık 27 kilometre uzunluğunda olan Büyük Hadron Çarpıştırıcı, İçinde süper iletken mıknatıslar bulunan halka şeklindeki tünellerden oluşur. Parçacıklar LHC'ye süper proton senkronu CPS denilen bir ön hızlandırıcıdan yollanır. Standart model ötesindeki bilinmeyen bölgeleri araştırmak için kurulmuştur. Elektrik alan yardımıyla hızlandırılan parçacıklar süper iletken mıknatıslar sayesinde tünel içinde tutulur. Zıt yönlerden gelen ve ışık hızına yakın hızlarda hareket eden iki parçacık demetinin çarpışması sonucunda yeni parçacıklar ortaya çıkar. Ve bu parçacıklar dedektörlerle incelenir. Hızlandırıcı içinde iki yüksek enerjili parçacık demeti çarpışmadan önce ışığın hızına yakın bir hızla ilerler. Kirişler ayrı ışın borularında zıt yönlerde hareket eder. İki yüksek vakumda tutulan iki tüp, süper iletken elektromıknatıslarla tutulan güçlü bir manyetik alan tarafından gaz halkası etrafında yönlendirilirler. Elektromıknatıslar süper iletken bir durumda çalışan ve direnç veya enerji kaybı olmadan elektriği verimli bir şekilde ileten özel elektrik kablosu bobinlerinden yapılmıştır. Bu, mıknatısların eksi 271,3 santigrat dereceye soğutulmasını gerektirir. Dış alandan daha soğuk bir sıcaklık. Bu sebepten dolayı hızlandırıcının çoğu mıknatısları soğutan bir sıvı helyum dağıtım sistemine ve diğer tedarik hizmetlerine bağlanmaktadır. Kirişleri hızlandırıcıya yönlendirmek için farklı tür ve büyüklükte binlerce mıknatıs kullanılır. Bunlar arasında kirişleri büken 15 metre uzunluğuna sahip 1232 dipol mıknatıs ve her biri 5-7 metre uzunluğuna sahip kirişlere odaklanan 392 dört kutuplu mıknatıs bulunur. Çarpışmadan hemen önce çarpışma şansını artırmak için parçacıkları birbirine daha sıkmak için başka bir mıknatıs türü kullanılır. Parçacıklar o kadar küçüktür ki çarpışmalarını sağlama görevi yarıya kadar karşılayacakları kesinlikle 10 kilometre mesafedeki iki iğneyi ateşlemeye benzer. Hızlandırıcı hizmetleri ve teknik altyapısı için tüm kontroller CERN kontrol merkezinde bir çatı altında tutulur. Buradan LHC içerisindeki kirişler 4 tane parçacık dedektörünün Atlas, CMC, ALICE, LHCb konumlarına karşılık gelen gaz pedalı etrafındaki 4 konumda çarpışacak şekilde yapılmıştır. Eğer bu videoyu gerçekten faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın.